yawng ngwi pyaw hkam ja nga u ga law. Ngai gaw mungdan hkam ja dap, mungshawa hkam ja lam magam dap rung na, Sya Num Lisi Doi Ja re. Dai ni ngai hku na sum hpaji jaw la na hkam ja lam ga baw gaw, woi nampan monkeypox ana zinli a lam re. Ndai ana gaw Africa mungdan, anhte a Myen mung Htingbu mungdan nkau ni hta e chyam bra nga sai ana zinli hpan mi re. Grau nna Africa mungdan shara shagu hta e malawng byin nga sai re majaw, ndai ana zinli gaw gade daram luwan ai hku na kap bra lu ai hte, gade daram si hkrung si htan byin wa lu ai, matut na mungkan ting myit tsang ra ai hkrit hpa hkam ja lam ana zinli re ai lam hpe mung, lai wa sai 2024 ning August shata praw 14 ya shani hta e mungkan hkam ja dap WHO kaw na tsun ndau shana lai wa sai re. Rai yang, ndai woi nampan virus ana zinli hte seng nna, anhte mungshawa dinghkrai hku nna, chye ging chye mai ai lam ni hpe e, ndai short video hta e tsun sanglang dan ma wa na nngai. Shawng nnan nambat langai hku na, ndai woi nampan virus ana zinli gaw hpa baw rai ta? Woi nampan monkeypox kadun dawk hku na gaw, anhte mpox ana ngu tsun ai re i. Ndai ana gaw, anhte orthopox virus ngu tsi mying shamying ai, woi ni hta shawng mu hpang ai ana zinli hpan mi re. Ndai ana hta e, ana hpan langai, click 1 hte e, ana hpan lahkawng, click 2 ngu nna nga ai lam hpe mu lu ai re. Lai wa sai 2022 ning hte e, ndai shaning shawng daw de e byin lai ma wa sai ndai woi nampan ana gaw n-gun nau n ja ai ana hpan, click 2 rai nna, ya hkyak hkyak hta e byin nga ai ana masa gaw grau sawng ai hte e, n-gun grau ja ai ana hpan, click 1 re ai hpe e, anhte sawk mu lu ai re. Nambat lahkawng hku nna, anhte ndai woi nampan ana gaw gara hku nna kap bra mai a ta? Ndai woi nampan ana gaw woi ni hta shawng mu lu ai ana re majaw, ndai ana kap bra ai lam ngu ai hta e, dusat dumeng kaw na shinggyim masha de e ana kap bra ai hte, anhte shinggyim masha kaw na shinggyim masha shada da de e ana kap bra mai ai re. Ndai dusat dumeng kaw na anhte shinggyim masha de e ana kap bra ai ngu ai hta e, jau gawng gawng ai ten hta e, nam nga dusat dumeng ni hpe e anhte sa jum hkra ai kaw na, anhte ana hpe e kap bra la mai ai. Grau nna gaw, anhte namshan ni hpe e shadu kachyawng sha ai aten hta e, hkut hkra n shadu sha ai a majaw, anhte ana ni hpe kap bra la lu ai re. Bai nna, anhte shinggyim masha kaw na, anhte shinggyim masha shada da hte ndai ana hpe kap bra ai ngu ai hta e, woi nampan virus ana hpe e kap bra hkrum nga sai masha hte e anhte ni sa jum hkra ai, sa shakram ai, sa ahpum ai, sa apup manam ai kaw na, ndai ana hpe e kap bra la lu ai re. Matut nna mung, num shada da, la shada da, hkum shan kanawn mazum ai kaw na mung, anhte ndai ana hpe kap bra la lu ai re. Ndai hkum shan kanawn mazum ai kaw na kap bra ai ngu ai hta e, anhte ni num la hkrang hku nna hkum shan kanawn mazum ai kaw na kap bra lu ai hte e, n-gup hte e hkum shan kanawn mazum ai kaw na, anhte ana hpe kap bra lu ai re. Woi nampan virus ana hpe e kap bra hkrum sai, mahkum kanu rai timung, shi a hkritung na kasha hpe e ana shakap ya ai lam mung byin chye ai. Bai nna, ndai ana kap bra nga sai, yup ra hpun nba hte e, bu hpun palawng ni hpe e, anhte sa jum hkra ai kaw na mung, ndai ana hpe e kap bra la ai lam ni byin chye ai re. Nambat masum hku na gaw, anhte ni ndai woi nampan virus ana hpe e kap bra hkrum ai rai yang, kaning re ai kumla ni madun wa chye a ta? Ndai ana kumla ni madun ai ngu ai hta e, yawm dik gaw bat mi laman hta e ndai ana kumla ni madun wa chye ai. Rai timung, ndai nkau mi kaw nga yang gaw, 1 ya kaw na ndai 21 ya laman ana kumla ni madun wa ai lam ni mung byin ai re. Rai tim, ndai ana hpe e anhte kap bra hkrum sai ngu ai hte gaw, nambat langai i ana kumla hku na gaw, anhte lagaw, lata, myi man, n-gup hte num hkrang, la hkrang ni hta e machyi marut rai na hkyeng lapau pru wa ai. Bai nna hkum kahtyet ai shadang gaw, 38 degree Celsius hta jan nna hkum hkrang kahtyet ai zawn re ai, ngu nna anhte a ndai hkri nang ni bum machyi ai zawn re ai lam ni, anhte baw makret machyi ai zawn re ni, anhte a ndai shan mawng ni hte e shingma ni makret machyi ai zawn re ni, ngu nna n-gun yawm ai, ginhkyang machyi ai hte e anhte yu hkraw machyi ai lam ni gaw, ndai woi nampan virus ana a madung kumla ni rai nga ai. Ndai ana kumla ni gaw byin hkrum ai nga yang, bat lahkawng hte bat mali laman hta e byin na chye ai. Rai timung, ndai hkumhkrang hkam jan atsam yawm ai masha i, langai mi hta nga yang gaw, ndai aten hta grau nna byin na chye ai. Ndai zawn zawn na aten galu byin na wa rai yang, anhte sawng ai masa de du ai. Sawng ai masa de du ai kaw na, asak si sum mat ai du hkra byin wa lu ai re. Bai nna nambat mali hku na, woi nampan, mpox ana gaw kadai ni hta kau na kap ra lu a ta? Ana kap ra ai ngu ai hta e, asak apang n lata ai, numla n lata ai, anhte masha yawng hkra hta e kap ra lu ai ana hpan re ai. Rai timung, grau na gaw ma kaji hte e ma chyeng ai, anhte ma hkum kanu num ni, bai nna hkumhkrang hkam jan atsam yawm ai masha ni, num shada da, la shada da, hkum shan kanawn mazum ai masha ni, bai nna ndai hkamja magam gun, sara sara wun ni hte e, hkamja lam magam bungli hta e ap nawng daw jau nga ai masha ni hta grau na malawng kap ra lu ai re. Nambat manga hku na, ndai mpox ana gara hku na kap ra mai ai, bai nna, shi a ana kumla ni gaw hpa-bawk re ai lam hpe anhte chye sai hte maren, ndai ana byin hkrum ai kaw na, anhte ni makaw maga lu na matu, dinghkrai hku na, kaning re ai ladat ni hpe anhte ni hkan nang hkan sa ra a ta? Mpox ana hpe makaw maga ai ngu ai hta e, Africa mungdan, America mungdan hte e, kaga mungdan ni hta gaw, makaw maga htu tsi, vaccine hpe e, hpan lahkawng hku na htu ya nga sai re ai. Rai timung, makaw maga tsi n lu ai shara ni hta gaw, anhte ni paracetamol, shing rai yang mung, ibuprofen ngu ai i, ndai zawn re machyi shanyem tsi ni hpe e sha ya mai ai re. Nga yang anhte a Myen mungdan de gaw, ndai ana, mpox ana kap ra ai lam gaw, grai n nga shi ai i. Dai re ai majaw gaw, tau nau na makaw maga ai lam gaw kaja dik re ai. Ndai zawn re na, anhte tau nau na makaw maga lu na matu, anhte ni gara hku galaw ra na i nga yang, nambat langai hku na gaw, anhte ni lata hpe e, bawp tawng, bawp ntsin i ndai hte e, tsai hkra kashin ra na re ai. Anhte lama na, ndai anhte na ginra de e, ndai n tsen n hten ai, woi nampan ana, kau grup yin manaw manang ni hta e, byin hkrum sai ngu nna, shing rai yang mung, n tsen n hten ai lam ni nga wa ai rai yang, ndai masha hte e, ni kahtep na sa hkrum shaga ai zawn re ai lam ni, sa shakram ai, sa ahpum ai lam ni hpe anhte koi gam ra na, bai nna rai timung, shi jum lang da ngut sai arung arai hte e, hpun nba ni hpe anhte ni sa hkra ai lam ni hpe e anhte koi gam ra na, grau nna gaw, tinang a dinghkrai hkamja lam hpe e, anhte dingyang na, anhte dinglik na, maram masam nga ra na re ai. Hpang jahtum nambat kru hku na, lama na anhte a ginra de e ndai ana gaw, chyam bra wa nna, tinang hkum tinang hta e ndai n tsen n hten ai woi nampan hpe e kap bra hkrum sai ngu shadu ai rai yang, gara hku galaw ra na ta? Ana kap bra hkrum sai ngu shadu ai hte, nambat langai ahkyak hte gaw, masha langai hte langai de e anhte ana ndai hpe shakap ya ai, kap bra ya ai lam hpe anhte makaw maga lu na matu gaw, tinang hkum tinang i dinghkrai tum nta hta e laksan quarantine galaw ra na re ai. Quarantine galaw ai ngu ai hta e anhte yawm dik gaw 21 ya gaw quarantine galaw ra na re ai. Bai nna, anhte gaw bu hkawm ai lam ni, shing rai yang, hkrun lam hkawm ai lam ni hpe koi gam ra na re ai. Matut nna dum nta kata hta nga taw ai ten hta rai timung, n-gup magap mask hpe e jai lang ra na re ai. Lahta e tsun lai mawa sai ndai ana kumla ni a majaw, anhte machyi makaw lam ni hkrum wa rai yang, ni nawn ai tsi rung tsi jaw gawk de alawan wan anhte ni si si hkam la ai lam ni hpe rai timung, galaw ra na re ai. Ndai ana kumla ni hta e machyi marut hkyeng lapau pru wa lam ni byin pru wa rai yang, machyi marut hkyeng lapau hpe rai timung, anhte ni mahkyit ai zawn re lam ni, shing rai yang mung baw kajam ai zawn re lam ni hpe e anhte koi gam ra na re ai. Hpang jahtum hku na ndai ana hpe e hka hpalum hte jum ntsin shing rai yang, baking soda ni hte anhte ni hka shin ya ai lam zawn re ni, ningma kashin ya ai zawn re lam ni hpe mung galaw mai nga ai re. Dai re ai majaw, ndai ana gaw anhte a ginra ni de e kap ra ai lam n nga shi ai rai timung, shi gaw hkrit tsang ra ai ana hpan re ai majaw, ntsa hta e tsun hpaji jaw mat wa sai lam ni hpe e myit dum let e, ndai ana kap ra ai lam kaw na, nang ngai yawng jawm makawp maga sa wa ga ngu nna, ndai ram mi hte e tsun hpaji jaw dat nngai law. Yawng hpe grai chyeju kaba sai.